Imaynallan wayqi panaykuna, kunan p'unchaymi kay cursuta qallarisun. Kay Wikipediata ñawispa clase ukhupi nisqa. Hina kashanmi leyendo Wikipedia en l'aula. Sutiymi Elwin Waman, kunan p'unchaymi kay Wikipedia mantan parlasaqku imaynatachus qankuna yachachiqkuna riki kayta apawaqchis claseyki ukhuman riki hinataq yachachiwaqchis kay alumnoykikunaman. Ari, hinaqa kunitan suyarisunchis huch'uyllata, allillan kakuychis hinataq huk iskay minutochata suyarisun hina qallaririsun kay hamuqkunaman. Hinaqa imaynallan wayqipanaykuna yachachiqkuna, allillan kakuychis, kaypin qallarisunchis Wikipediata ñawispa clase ukhupi cursuta. Hina kay yachaquqpi imamantataq rimarisun, qillqasqata chaninchay nisqata rimarisun, imaynatataq nuqanchis riki chay qillqasqakunata chanincharisunman. Hinaqa pitaq nuqanchis nuqayku kayku, nuqan kashani Elwin Waman, kunan kay Universidad de Innsbruck chay llaqtapin estudiashani, hinataq kunan nuqan kay p'unchay mentor nisqa kashasaq. Hinaqa imatataq kunan p'unchay yachasun, riki imamantataq parlaririsun. Parlaririsuntaq imataq Wikipediata ñawispa clase ukhupi curso, imataq kay riki, imataq Wikipedia riki, wakinkunaqa riqsishankuña imacha Wikipedia, irqikunapis kaytaqa riqsinkuña, aswanpis mana allintachu rimashayku kay Wikipediamanta. Hina kunan allinta chanincharispa huk huñulla qhawaririsun. Riki, chaymantaqa parlarillasuntaq imataq manan Wikipediachu, nuqanchis ninchis chaypiqa imatapis mashkhawaq, imapis allillanmi chaypiqa qillqasqa kashan riki, mana chaynachu kanman siemprechu aqnan kanman, aswanpis chayta rikuririsunchis imaynatachus qankuna nuqanchiskuna riki chayta qhawasunman. Hina chaymantataq huch'uyllata samaykusun, chay unullatapis imallatapis chaqchapaykusun, hina chaymantataq kutimuspataq parlarisun imatataq Wikipedia riki kay Wikipedia clase ukhuman yapanqa, imapaqchu kay kusa kashan riki, profesorkunaqa yachachiqkunaqa riki tareata saqinku riki irqakunamanqa, chay irqakunataq internetman phawanku hina chaypi mashkashanku Wikipediapi, aswanpis mana irqakunaqa yachanchu sichus allinchus manachus qillqasqa kashan. Hinaqa chaymanta parlarillasuntaq. Hinaqa kashanllantaqmi tiempo kay tapukunapaq, hinaspataq nuqa kutichipasaq, kutipakusaq imatachus kashan riki pregunta tapukuna ima hina. Hinaqa chaymantaqa ultimotaqa parlarisun kay imatachus parlariranchis hunt'a kay unchay, hina chaymanta parlaririsun. Hinaqa kaypi riki kay t'inkuypi kashasaqku huk hora y media chaytacha riki parlaririsun, hinaqa kaypi yachasun imaymanata Wikipediamanta parlaririsun. Hinaqa imakunatataq nuqanchis kunan kaypi parlariyta munanchis, imatachus qan yachayta munanki, hinataq imaynatan qam Wikipediata ñawispa clase ukhupi cursuta puririchiwaq, riki chaymanta parlaririsun, imaynachus qan kay cursuta riki escuelaykiman apawaq, chaymantataq yachachiyta riki imachus mana Wikipediachu, hina allinta qampis riqsiriwaq riki imaynachus kay Wikipedia articulokuna kashan, kay qillqasqakuna kashan, hinaqa anchayta yachaspa riki allinta nuqanchispis yachachiqkunaman yachaqkunamanpis kutipakusun. Chaymantataq riqsillasuntaq imaynataq Wikipediata riqsispa wiñarichisunman hatun qillqasqa p'anqata hina, riki kushkalla nuqanchis. Hinaqa imaynatataq utaq imaynapitaq parlaririsun. Hinaqa kunan riki kay cursopi kashanchis, hina makiykita uqarinki, hina rimawaq, riki nuqa wahamusayki hinataq qan rimakuwaq. Chaymantataq kashallantaqmi kay chat nisqa WhatsApp grupo, Hina chaypipis tapukullawaqtaq, tapukuwaq kaqtinqa hinaqa chaypi qillqarquwaq hina apachimuwaq kay grupunchisman. Imaynapitaq tapukusunman riki mana llipinchu parlarusunman kasqanpi, manacha riki llipinchu parlarisuman mismo tiempollatachu riki, hinaqa tapukunapaqqa makiykita huqarinki hina tapukuna kaqtin tapukunkichis riki, chaymantapis mensajeta apachimuwaq, chaymanta makilla uyarinanchis respetuyuq riki, sichus huk parlashan huk kaqkunataq uyarishan riki, hinapuni kanan maypipis. Chaymantapis ruranakunata timpuwan kamarichinchis kamarichinaykichis riki, sichus kakushan ruwanapaq hina chaytapis fechayuq kashan llipin ruwanakuna hina chaytapis timpuchawan ruwariraykichis. Chaymanta huk kuskalla riki yanapakunchis allinta ruwanapaqqa. Hinaqa sichus llipinchismanta tapurikusun imaynatachus kayta ruwana kashan hina llipinchismanta ya riki facilta ruwarusun chaytapis. Hinaqa kunan riqsinakusunchis riki, sichus kunan kaypi riki qhawamushawankichis kaypi cursopi kashanchis hinaqa mayqin yachay wasimantataq kanki, pin huqarinman makinta, a ver. Hinaqa kaypiqa 3 tawa phisqa runatacha tapukusaq riki, maymantachus paykuna ima yachay wasimantacha hamuranku riki. Hinaspapis kay WhatsApp grupo chaypi chay ukhupi mensajetapis apachimuwaq. Hinaspapis imaynatapas imaynapitaq kay cursoman yaykuramuranki riki, imanaqtin imaynatachus qan yacharqanki kay cursomanta, hinaqa chayta makiykita huqariy hina nuqa la palabrata consejetasqayki. Ari, apachimuwayku kutipakuniykita riki, mensajepipis huqariy makiykita hina parlariwaq. Ari, hinapis imatataq yachayta munanki kay cursopi, imachus qan qhawaniykipi kashan riki, sichus imatachus qan suyashanki kay cursomanta. Nishankipascha riki Wikipediamanta yachasun, ari, chaymantan allintan parlarisun, chaymantapis parlarisun imaynatan qankuna riki kay claseykikunaman kay Wikipediata riki churawaqchis, imaynatachus mastariwaqchis kay estudiantekunapaq, yachaqkunapaq, imaynatachus paykuna allinta kay Wikipediata thawkinkuman riki. Ari, hinaspa qallarisun kay k'anti primero kashan, kay k'antiywan, hinataq parlarisun kay Wikipediata ñawispa clase ukhupi curso, imataq kay riki. Wakinkunaqa yachashanpischa riki kay radiopi parlamusqaymanta, kay directorkunawanpis parlamuraniña, hina paykunaqa yachashanña imata kay Wikipedia ñawispa clase ukhupi curso riki. Hina ashwanta kaymanta parlarisun. Ari, y kay primero k'anti kashan riki imanaqtin kay curso kashan riki. Chaymantata parlarillasuntaq imaynatan kay Wikipediata riki karichisunman kay clasinchisman riki, imatan kunan ruwashayku. Hinaqa imanaqtin tiqsi muyuntinpin riki Wikipediataqa ñawichashanku, manan kay Perú suyullapichu, Ñuñuwa llaqtallapichu, ashwanpis tiqsi muyuntinpin kay Wikipediataqa thawkinku, hinaqa chaypi ñawichanku. Hina nuqaykupis yachaqkunapis yachachiqkunapis paykunapis ninku riki estudiantekunata kaymi kayta mashkaruychis internetpi, chaymanta irqakunataq pasanku internetman, Google nisqapaq, chaymantataq Wikipediaman waykunku, hina chaypi sutichanku imaynatachus mashkashanku, imaynatachus paykuna informacionta mashkashanku riki. Chaymantapis allin parlarisun kaypi allinpaqchu Wikipediata mastashanku, imaynatachus riki kay Wikipediata ruwashayku, Allintachus pichus kayta qillqan, maypichus kaykuna qillqakushan, chiqaqchu kaykuna qillqasqa kashan, hina chaykunamantapis parlaririsun. Hina kay kay Wikipedia riki allin qhawasqa kashan estudiantekunawan. Hinaqa paykuna mana yachankuchu sichus chiqaschu manachu kay Wikipedia ukhupi qillqasqakunapi. Manapascha chiqaschu riki hinataq paykuna chayta yachashanku. Hinaqa paykunaman allinta yachachinanchis imaynata paykuna riki chaninchakunman kay Wikipedia allinchu kashan manachus. Hina kunan imaynatan riki parlarisuman. Imaynatan kimsa kutitan kay cursomanta kinsa modulopin kashan, hina kinsa t'inkuypin kaymanta parlaririsun. Primerotaqa kashan kay yachay, riki imaynatachus qankuna riqsiwaqchis kay Wikipedia p'anqakuna qillqasqakuna kashan allinchus manachus hina chayta qhawaririsunman. Chaymanta thawki imaynatachus riki qan qankuna riqsiwaqchis pichu kayta qillqarqurqan, hayk'aqtaq kayta qillqarqurqan, kay información kunan p'unchaymantachu may unay watakunamantachu, hinaqa chaykunatapis. Chaymantapis kamarichiwaqmi imaynata qan cuentaykitapis chay Wikipedia ukhupi hatarichiwaq, hinataq qanpis musuq p'anqakunata, musuq qillqaykunata kaypi churaykuwaq kay Wikipedia ukhupi. Hina chaymantapis parlaririsun. Hina kunantaq imatan kunan ruwashanchis riki kay Wikipedia ukhupi. May kay Wikipediaqa hinantin tiqsimunduyuntinpin riki kashan. Hina kunan ashwan simikunapi kashan kay kastilla simipi, árabe simipi, tagalog simipi hina kashanku. Hinaqa paykunaqa kay Wikipediata chay simikunapiña yasta ruwarunkuña. Hina kunan nuqanchis kay runa siminchispi ya, qhichwa siminchispi ya ruwayta munashanchis. Hinaqa chayrayku ya nuqapis kayta apamushani. Hinaspapis kay tiqsimuyuntinpi Bolivia suyupi, Filipinas suyupi, Morocco suyupi hina chaypiqa yastañan kaytaqa yachachiqkunapis yasta kay cursotaqa hap'irunkuña. Hinaqa kunan paykunapis certificaduyuqña kashanku. Hina chaykunata allinta rimarisun imaynatachus qanpis certificadoykita hurquriwaq riki. Ari. Hinaspapis kunan imaynatataq kunan kay cursota riki kinsa p'unchaypi ruwarisun. Hina kay módulo 1 chaymanta sesión 1 kashan riki chaykuna. Hinaqa imaynatataq kay certificaduyta taripayman riki. Chaypaqqa riki siemprellapuni sapa p'unchay, sapa sesión, sapa t'inkuypi riki mana manchakuspa rimanayki. Huk kuskalla yanapakunchis utaq tapukunchis. Sichus qan riki yachashanki ankaytaqa yachaniña imaynatapis ruwayta hinaqa yanapana hukkunatapis riki. Sichus imatachus mana allinta yacharqushanki hina tapuwanki nuqa yanapasayki chaywan. Ari chaymantapis kanqan ruranakuna chaytaqa tiempowanpuni kamarichinayki. Mana hinaqa manan certificadoykita hurqunkichu. Chaymi kusan kanman sichus qan tiempochawan ruwaruyaq chayta riki. Hina sapa unchay kanqa riki kay ruranakuna ashwanpis huk hatun o tukuq rurana kanqa yasta tukunapaqña. Hinaqa chaypaqqa tiempoyki kashanqa hinataq chaymi más importante kashan riki. Chaytan apachimunayki riki. Entonces chaypi rikurisun imaynatachus qan entenderankichus manachus imaynatachus qan riki huk programata plantachus clasikiman apawaq kay Wikipediata imaynatachus qan ruwaruwaq. Hina chaykunata chaykunamantan kay tukuq hatun rurana kashanman. Hina chaytapis tiempochawanpuni ruwaranayki mana hinaqa ultimotaqa sasa kanman riki. Ari Añaykuyki timpuykimanta, hamusqaykimanta, ashwanpis huk kuskalla yachasqanchismanta. Hinaqa kaypi kashanchis, nuqapis kunan kaymi kay primera sesión nisqa tukurunchis, hinaspapis kayta continuarisun hina sesión 2, chaymantapis kashanmi módulo 2, módulo 3, hinaqa chaymantapis parlaririsunmi. Ashwanpis sichus imachus tapukuna kashan, hina kunan tiempo kashan, hina chayta tapurikuwaq. Ari, hinaqa tupananchiskama.